Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi Lachinayi pa 6 October chaka cha 2022. Atapempha kuti tiphunzitseni kupemphera, Ambuyenso akuonjezera gawo lina lero la mapemphero. Si nkhani yongopemphera kamodzi nkumati zinthu ziyenda. Ambuye amafuna tionetse ubale. Mkatikati mwa ubale muli khama. Nde atipatsa chitsanzo cha mayi wina amene akuonetsa khama mpemphero, importunity. Mawu athu oyamba akuchokera mkalata ya Paulo yolembera mpingo wa ku Agalatiya, mutu wa 3 ndime ya 1 kulekeza 5. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Novice Regina Tadeo a Our Lady of Amersfoort, Stella Maris Chimwemwe Formation House mu Archdiocese ya Blantyre. Salimo yathu ya tsiku la lero titenga mawu opezeka pa mthenga wa Luka. Atamandike Ambuye a Israeli chifukwa adadzayendera anthu awo. Ndipo mthenga wabwino ndi monga adalembera Luka Woyera mutu wa 11 ndime ya 5 kulekeza 13. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ACM. Tiyeni abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu a m'buku loyera. Mawu oyamba. Mawu a m'kalata ya Paulo Woyera kwa Agalatiya. Agalatiya mutu 3 ndime ya 1 kulekeza 5. Agalatiya opusa inu! Adakulozani ndani, pamene tidakulalikirani Yesu Khristu? Tidamuonetsa poyera pamaso panu, ngati wopachikidwa pa mtanda. Ndikufunseni chinthu chimodzi chokha. Kodi mudalandira Mzimu Woyera pakusata malamulo, kapena pakumva ndi kukhulupirira Uthenga Wabwino? Kani ndinu opusa chotere? Kodi zimene Mzimu Woyera adayamba kuchita mwa inu mukufuna kuzifikitsa pake penipeni tsopano ndi mphamvu zanuzanu? Kodi mudalandira zonse zija pachabe? Sindikukhulupirira kuti mpachabe. Kodi Mulungu amene amakupatsani Mzimu Woyera nachita zozizwitsa pakati panu, amachita zimenezi chifukwa mumatsata malamulo, kapena chifukwa mudamva ndi kukhulupirira Uthenga Wabwino? Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mu Mthenga Wabwino monga adalembera Luka Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adawauzanso kuti, Tangoganizani, wina mwa inu ali ndi bwenzi lake nkupita kunyumba kwake pakati pa usiku nakamuuza kuti, Iwe bwenzi langa, kodi ungakhale ndi buledi mtatu? Kwafika bwenzi langa ali pa ulendo, ndipo ndilibe choti ndimupatse. Koma wam'nyumbamo nkuyankha kuti, Usandivute, ndatseka kale pakhomo. Ine ndi ana anga tagona. Sindingadzukenso kuti ndikupatse bulediyo. Ndithu ndikunenetsa kuti adzauka nkumpatsa, osati chifukwa choti ndi bwenzi lake, koma chifukwa cha khama la wopempha uja, ndipo adzampatsa zonse zimene akusowa. Motero ndikukuuzani kuti, pemphani ndipo adzakupatsani, funafunani ndipo mudzapeza, gogodani ndipo adzakutsegulirani. Paja munthu amene amapempha ndiye amalandira, amene amafunafuna ndiye amapeza, ndipo amene amagogoda ndiye amene amam'tsegulira. Ndani mwa inu atapempha dzira, iye n'kum'patsa chinkhanira? Ndani mwa atate anu, mwana wake atapempha nsomba, iye n'kum'patsa njoka? Kapena atapempha dzira, Iye nkumpatsa chinkhanira? Tsono ngati inu nkuipa kwanuku mumadziwa kupatsa ana anu mphatso zabwino, nanji Atate anu akumwamba angalephere bwanji kupereka Mzimu Woyera kwa amene awapempha? Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Khristu. Anayimba anzathu a Chancellor College Choir. Mu nthawi yake yoyenerera Mulungu adzatiyankha, Mulungu adzatiyankha zomwe timapempha. Ndi pamene pamandisangalatsa ine kuti sangatipatse mwala titapempha bredi, sangatipatse njoka titapempha nsomba. Amatipatsa zoyenerera, amatipatsa pa nthawi yake, amatipatsa tikapemphera mwakhama. Ndi zimene tikuona tsiku la lero. Mmawu athuwa tikuona mobwereza kuti munthu wina anapita kwa bwenzi lake pakati pa usiku, zinthu zitamuthina, kuti akapeze thandizo chifukwa ku nyumba kwake kunabwera alendo. Walandira alendo koma mnyumba mulibe bredi, ndipo analibe chiyembekezo chakumene angathe kumpeza kupatula kwa bwenzi lake lokha. Koma zonsezi zikuchitika pakati pa usiku. Sikale kwambiri timakambirananso za pakati pa usiku, a midnight knock. Tikuona kuti munthu amangodzikhalira, pakati pa usiku nkubwera alendo, pakati pa usiku pompo nkupeza kuti alibe thandizo, pakati pa usiku pompo akuyenera asakesake. Nyengo ya usiku imayimirira nyengo yathu ya mavuto. Ndi nthawi imene timatha nzeru, ndi nthawi imene abwenzi amatithawa. Tilipo ambiri tikudutsa mu nyengo za usiku. Tilipo ambiri amene mu nyengo ya usiku tidataya chikhulupiriro. Tilipo ambiri mu nyengo ya usiku tidanamizidwa ndi asing'anga, tidanamizidwa kaya ndi maprofeti, tidanamizidwa kaya ndi anthu opemphera. Mu nyengo ya usiku timangoyenera tiyang'ane kwa Mulungu, tiyang'ane kwa bwenzi lathu okonda. Nyengo ya usiku ikuyimirira mavuto osiyanasiyana amene inu ndi ine timakumana nawo, tizikumana nawo, tidzakumane nawo. Kodi sitinganene kuti Malawi ili pakati pa midnight? Kodi sitinganene kuti unsembe wanga uli pakati pa midnight? Kodi sitinganene kuti banja lanu lili pakati pa midnight? Kodi sitinganene kuti ntchito yanu ili pakati pa midnight? Turn to God. The answers are there. He's ready to help us. He's ready to help me. Nkhani imene tapatsidwa tsiku la lero ikukamba kwambiri za khama pa pemphero, persistence in prayer. Tili kwambiri chikhulupiriro tili nacho, koma timati tikangopempha lero ndi mawa, kuona ngati sizikuyenda, basi tidasiya kupemphera. Ena adapanga graduate some 5 years ago, some 10 years ago, mpaka pano zikuoneka kuti mwina tsogolo la ntchito adagiva, tsogolo la business adagiva, mpaka pano adangoyamba kutayirira moyo wawo. Kwauza zopemphera, amachita okanitsitsa mwantu wa galu wambuzi ulira nkhwangwa. Ayi, importunity, keep on asking. Nde nkhani imene atipatsa Ambuye Yesu tikuonamo zinthu zingapo. Ndanena kuti tonsefe tikang'ana m'moyo mwathu tili nazo nyengo za midnight, ndipo tikaliona dziko lapansi mmene likuyendera titha kutero kuti the world is going through a midnight thing. Titha kuona kuti mu nkhani yachipembedzo tili pakati pa usiku. Tiliko ndithu ena opemphera. Under the guise of modernity we've sold the values, kumateteza za maukwati aamuna kapena akazi okhaokha, nkhani zochotsa pakati, kuteteza zinthu zimene timenera umachita nazo manyazi, kunyadira zinthu zimene timenera uchita nazo manyazi. It doesn't matter kuti akupanga ndani, even nitakhala kuti ndikupanga ine, evil is evil no matter who defend or commit it, including what I do. Koma tiona kuti tili pakati pa usiku mwina nkhani ya chipembedzo, komanso pakati pa usiku mwina titonena kuti social political arena, nkhani mwina ya ndale ndi nkhani ya chikhalidwe. Tiona mwina nkhani zakuvuta kwa ndalama, ndalama zakunja, nkhani za mafuta, nkhani za katangale. Tithanso kuona kuti even in the psychological order, ma cases a anthu kudzipha. Panopa tikayang'ana mwina mabuku abwino amene akugulitsa, zimene anthu tikuyenera tikukonda kuti tizimva, ndionena kuti how to be happy, how to be peaceful in mind, how to relax, how to keep your blood pressure low. Ndi zimene tikuona ngati zofunikira. Tili pakati pa usiku. Kuopsa kwa pakati pa usiku nkonena kuti all colors are blurred. Sitimathanso kuona kuti white ndi uti, green ndi uti, blue ndi uti, red ndi uti. Zonse zimangooneka ngati zili ndi colour imodzi, dark, kuda basi. Chilichonse chimaoneka ngati chada. Pakati pa usiku anthu timayendera ija yonena kuti aliyense akupanga, so it must be right. Pakati pa usiku ambiri we've invented the 11th commandment. Mulungu adatipatsa kale malamulo ake 10 aja, koma ife pakati pa usiku tidayika lamulo lina la namba 11: utha kuchita china chilichonse, bola usagwidwe. Kuopsa kwa pakati pa usiku nkonena kuti tikakagogodera anzathu, amatha kutiuza kuti, "Usandivute ine ndi banja langa ndi ana anga, tikugona. Don't bother me." Tilipo ambiri zidatithina mu nsembe. Tidapita mwina kwa adindo athu, adatiuza kuti, "Don't bother me." Tidapita kwa anzathu, makolo athu, "Don't bother me." Aliko anthu ena pakati pa usiku atapita kumphakati adakanira kuwathandiza, "Mwatifuna lero? Don't bother us." Aliko anthu ena pakati pa usiku adapita kwa mfumu wawo kuti awathandize, adakakanira. Aliko anthu ena pakati pa usiku adapita kwa best friend, adakanira kuwathandiza, "Don't bother me." Ndi mawu amene amamveka mobwerezabwereza: "Usandivutitse, watifuna lero?" Pakati pa usiku. Komano chosangalatsa nchonero ndi pakati pa usiku pamenepa pamakhala interrupted with a knock. Ali mkatikati mwa usiku momwe muja kudamveka mgogodo, titha kutero, adagogoda. Anamwali asanu opusaja, chimene chinadzidzimutsa pakati pa usiku nkutha kwa mafuta, fuel crisis. The prodigal son, he heard the knock, anamva njala. Hey, ndikuvutikiranji? Uja shrewd servant tinaona posachedwapa, ali pakatikati pa usiku, amoyo wokuyenda, panabwera knock, stock yakugwera, tandiuza za ukapitawo wako. Pakati pa usiku Peter caught nothing. Adachezera usiku wonse, kumene akwana nthawi yoti sanaphe kanthu. Pakati pa usiku, monga ndanenera, at midnight we are left stranded. Tiphunzire kugwiritsa ntchito ugogoda kuja ngati moments of our change. Matenda chitokhala chiyambi chokonda Mulungu. Umphawi chitokhala chiyambi chokonda Mulungu. Kusinjiriridwa, kunamiziridwa chitokhala chiyambi choti ndikonde Mulungu. Kusalidwa, kusweka mtima chitokhala chiyambi choti muyanjane ndi Mulungu. Demotion, kuchotsedwa ntchito, chitokhala chiyambi choti muyanjane ndi Mulungu. Sindinena kuti anthu amene akukumana zimenezo anachita kufuna, koma tinena kuti the knock at midnight ithotisandutsa ife anthu atsopano. Paulo atamva kugogoda pakati pa usiku, "Kodi ukundizunziranji?" adatembenuka mtima. Ngakhale pamaveka maonena kuti, "I don't mind, don't bother me," mkatikati momwemo mmaveka kaliwu kena kaja adamva Jeremiah konena kuti, "Keep moving," kamene anamva Jacob konena kuti, "Ndamva kulira kwako, ndipo iwe sudzakhalanso wekha, ine ndine Mulungu wako." Koma choti tidziwe chonena kuti munthu ameneyuyu atakagogoda kwa bwenzi lake, ngakhale bwenzi lake silimatsegula, nchifukwa chani sanasiye kugogoda? Nchifukwa chani sanasiye kupempha? Nchifukwa chani anaonetsabe khama mpemphero lake? Chifukwa anadziwa kuti ngakhale akundikaniza, mnyumbamo muli bread umumu. Nchifukwa chake timayenera kuti Mulungu, ngakhale nkuona kwathu tikuona ngati sakuyankha, in quotes, tipitirizebe kumpempha, chifukwa mnyumba mwakemo muli bread wambiri. Tisatope. Mulungu ali ndi nkhokwe zambiri za ndalama, ali ndi ntchito zambiri, ali ndi mabizinesi ambiri, ali ndi machiritso ambiri. Keep knocking. Ifenso conversely, anzathu akamatipempha, anzathu akamapempha pemphero lathu, akudziwa kuti tili ndi kuthekera kowathandiza. Akamati, "Ndilipire mkoni mwana school fees," akudziwa kuti you can do something. Anzathu akamatipempha kuti, "Asera, ndipatsako mpamba wa business," osachulutsa ma excuse, akudziwa kuti tili ndi kuthekera. Anzathu akamati, "Aise, chonde ndithandize apa," akudziwa kuti tili ndi kuthekera. Vuto la inu ndine lonena kuti talola bread amene Mulungu adatisungitsa kuti aole, avunde. Mulungu adatisungitsa bread wabwino amene akuyenera akhale chakudya cha anthu ena. Mulungu adatisungitsa madzi abwino amene akuyenera athetse ludzu la anthu ena ake. Mulungu adatisungitsa mawu abwino amene angatembenuze mtima anthu ena. Keep the water fresh, keep the bread fresh, keep the blessings fresh. Talola kuti madalitso a Mulungu ativundire m'manja mwathu. Talola kuti maluso a Mulungu ativundire m'manja mwathu. Talola kuti chuma chimene Mulungu adatipatsa chitivundire m'manja mwathu. People are knocking at Tonse government, are criticizing it left, right, center, because they know inside the Tonse muli bread amene Mulungu adapatsa atonse. Tonse government, where's the bread? As Malawians, we are seeking, we are knocking, because we know inside your home, inside your government, muli bread wa mafuta, muli bread wa ntchito, muli bread othetsa katangale, muli bread obweretsa umodzi, muli bread okonza misewu yabwino. Where's the bread? Munthu uja adapita pakati pa usiku, sanatope kugogoda. He kept on knocking. Tell us, where is the bread? Ineyo munsembe mwanga Mulungu adandipatsa bread amene ndikuyenera ndipereke kwa mbumba ya Mulungu. Mwina chifukwa cha nthanganidwa zanga, mwina chifukwa cha kudzikonda kwanga, mwina chifukwa cha ulesi wanga, mwina chifukwa cha kunyada kwanga, ndakhala ndikuwauza anthu kuti don't bother me, abambo ali busy. Acheya mphakati, Mulungu adakusungitsani bread pokusankhani. Nchifukwa chani anthu akabwera opempha thandizo mmanena kuti ndikugwira ntchito yosalipiridwa, musandivute? Give them the bread. Asisteri, Mulungu adakupatsani bread woti muwaonetse atsikana kuti kuvala ndi kutani, khalidwe ndi chani, kupirira ndi kutani, kukonda ndi kutani. Maybe akabwera ana lero mukauza kuti don't bother me, where's the bread? Amfumu kumudziko, Mulungu adakupatsani bread. The question is, where's the bread? Akabwera kuti wina andibera chimanga kudimba kwanga, osakalipira kuti ine ndiye umati nditani. Akubwera kwa inu akudziwa kuti muli ndi bread wachilungamo. Apolisi, timakamba za apolisi. Aliko apolisi abwino ambiri. Tikakumana nawo amafunsa mwaulemu bwinobwino, ayi timati tione nawo apo. Yes, that's the bread imene Mulungu adakupatsa. Osangofika kuti basi kuyamba kukalipa. Wazati, ah, pepani tunde mulibe license ilo. Ndilibedi, koma pepani ndithu ndimakadzodza, ndine wansembe. Ah, koma sibwinotu bambo, nthawi ina tidzakumanga. At least they have a bread of understanding. Keep the bread fresh. Kwa ife tonse amene takhala tikugogoda koma bread sakuperekedwa, tisataye mtima, tisade nkhawa. Bread wa ntchito ndi zina zotero. Refusal is only during the night. No matter how long it will take, morning will come. Midnight will not remain forever. Zinatero nthawi ya atsamunda, anapereka ufulu. Zinatero nthawi ya one party, anapereka democracy. Keep praying, keep praying, keep praying. Persist in your prayer. You may feel discouraged, but midnight is only part of the day. Sikuti mdima umakhala nyengo yonse ayi. Okotabwera wandiweyani. Remember, chimwemwe chidza mamawa. Pitirizani kumpempha Mulungu mwini bread, pitirizani kumpempha Mulungu mwini ntchito, pitirizani kumpempha Mulungu mwini chilungamo, pitirizani kumpempha Mulungu mwini mabanja, pitirizani kumpempha Mulungu mwini unsembe, pitirizani kumpempha Mulungu mwini zonse. Adzapereka bread wake. Sangatipatse njoka titapempha dzira, sangatipatse mwala titapempha bread. Mu nthawi yake yoyenerera Mulungu adzatiyankha, Mulungu adzatipatsa. Chachikulu, osasiya kupempha, osatopa kupempha. Keep doing what is right and just. Ambuye, tipatseni chaulere choti tisunge bwino bread amene mudatisungiza, kuti ena akabwera ndi kugogoda tisauze kuti mukutivutitsa, koma tiapatse, chifukwa brediyo ndi wanu, si wathu. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. To you.